Oh, gaya yung dito. Until mo lang, until mo natin. Ano? Oh, matibay. Matiglig. Dapat ang buhok. Go. Gusto di ba mong puno? 2 minutes, 3 minutes. Kalat. Up. Oh, okay lang. Go. Stop. Oh, go. Oy, ano yan? Sabi ka, ha? May tagatalo ka, ha? Ato mo mo ka! Ang bugot! Wala. Wala ka ng tubig. Antila ba, no? Yan, oh. See? Kasi naman sa lulitin. Ang short sabay mo, short. Yan. Matibay si Rolly. Rolly, matibay. Yan. Yan na. Oh. Oh, yung t-shirt. Yan. Oh, magaling. Joy, yung t-shirt, Joy. Ayun. Dali na, Joy! Joy, sayang. Sagad lang! Oy! Hindi na. Tumakdayo pa. Ay, oras. Wala pa. Last 1 minute. Oh, 1 minute. Guys, 1 minute. 1 minute. Gusto na to. Go. Last 30 seconds. Joy, hawakan mo, Joy. Joy. Naghihirap si Joy. Joy! Joy na! Joy. Hihili na! Last 20 seconds. 20 seconds. Last 10 seconds. Time na! Tawa na.